İyi akşamlar, nasılsınız? Sağ olun, siz nasılsınız? İndim bile. Abi yapmayın. Vallahi bir dahakine sözüm olsun. Ne olur kırmayın beni. Siz beni kırma. Ben sizi hiç kırmadım. Hiç kırdın mı? Hiç kırdın mı? Hiç kırdın mı? Sen bana onu söyle. Siz de beni kırmayın. Olur mu? Peki sosyal medyada bir şarkı paylaştınız. Şarkıcıyım ondan, şarkıcıyım. Çekiyor yorumları. Öptüm sizi. Yani. Kırmayın beni. Beni kırmayın ne olur. Ailelerin evlilik istediği için bitti diye konuşuluyor ayrılık. Hani de çekin.